Assalamualaikum, sanak. Nah, kini ko lah masuak bulan Ramadan lo baliak. Bapuasonyo, sanak, kan lai nak makan siang tadi, nak? Nah, barubuang kini ko bulan puaso, Mendustri kembali hadir dengan segmen Puaso Punyo Carito. Nah, takah bulan puaso ka patang, Mendustri hadir dengan konten Ramadan yang membahas tentang apopun tentang Ramadan. Yang kini ko akan membahas tentang hal-hal yang alah mulai ditinggaan di bulan puaso zaman now. Kiro-kiro, apo se hal-hal yang alah mulai ditinggaan di bulan puaso zaman now? Nah, untuk itu, jan skip videonyo, sanak. Ko ndak? Batal puaso sanak ko. Pakai haha, Abang. Oke, langsung se ka yang partamo. Yang partamo, main maracun korek, main batu batuang, main kambang api, dan sejenisnya. Seperti yang sanak-sanak ketahui, untuk sanak-sanak yang lahir di tahun, kiro-kiro tahun 90-an lah. Pasti di zaman awak dulu, kurang lengkap puaso rasonyo kalau alun main maracun. Pas ngabuburit, main badu batuang samo-samo. Pas siap babuko, lansuang main kambang api. Mungkin permainan-permainan tu alah jarang awak temui kini. Soalnyo, anak-anak kini pado dimanjoi oleh gadget. Seiring perkembangannya teknologi, anak-anak kini dimanjoi oleh gadget, yang kini lebih mudah diakses oleh anak-anak, dan rato-rato anak-anak kini alah mempunyai gadget. Yang kaduo, sanak-sanak yang generasi 90-an, ingek dak sih? Puaso pas zaman awak dulu, labiah seru pado puaso anak zaman now. Contohnyo, dulu kito ngumpul rami-rami, untuak main ludo, main monopoli, main ular tangga, main domino, main koa. Galak-galak samo-samo, yang labiah taraso kebersamaannyo. Yang kini alah mulai ilang permainan tu. Yo, kembali ka yang pertamo tadi, anak-anak zaman now, stek-stek gadget. Stek-stek gadget. Contoh indak rumah, Pak. Tit. Yang katigo. Anak-anak zaman dulu ndak ado main TikTok. Oh Tuhan, apakah salahku? Oh Tuhan, apakah dosaku? Yang katigo. Ngabuburit anak generasi 90-an pasti ndak jauah-jauah dari mandi tangah aia. Dulu, mulai dari siang jam 3, alah mulai pai ka tangah aia. Sampai batal puaso. Itu antah batal puaso atau indaknyo, hanyo Tuhan yang tahu. Bahkan, dari sore, anak-anak ko rami-rami pai ka tangah aia. Ado yang bajalan kaki, main sepeda, auih-auih jam 3, mandi tangah aia. Nah, minum, mandi tangah aia bisa. Cacak tacaguik, cacak tacaguik. Iyo, ado yang cacak tacaguik, sudah tu, ado yang cacak tabanek lah, tabaok se kan, kecek kawan-kawannyo, cacak kiro lah mati se dibaok. Eh, cacak mati. Cacak mati. Cacak mati, ya. Kadang tu di tangah aia tu, banyak lo permainannyo tu. Seru lah pokoknyo, daripado anak-anak zaman now yang cuman main ML. Yo, baliak anak-anak zaman kini ngabuburitnyo pakai kendaraan, taputa, taputa, kuliliang komplek. Kuliliang Honda. Kuliliang Honda, di kuliliang Honda tu. Yo, paling anak-anak zaman kini cuman ngabuburit pakai kendaraan, nongkrong-nongkrong di simpang. Double kill. Itu pun kalau nongkrong, pado kayak apo? Wai. Yang kaampek. Sanak ado yang tahu ndak permainan patak lele, main gampar, main patekong, manci-manci? Itu permainan ekstrim anak-anak zaman dulu. Dulu tu main samo anak-anak di sekitaran rumah, beko pulang lah dijapuik sajo dek gaek lai. Ah, sudah babuko, sambuang ja. Main sambalakon lai. Nah, nan biasonyo main sambalakon tu, tu ado mitos yang namonyo diandokan sabunian. Diandokan sabunian. Kadang tu, dek saking jauah bana, mandok, mandok di tampek yang ndak buliah. Ah, beko tu lah payah sajo urang kampuang mancari. Itu tu pernah terjadi? Itu mungkin pernah terjadi dulu, dulu pernah. Tapi cuma Tuhan yang tahu. Nah, itulah Puaso Punyo Carito yang partamo di tahun kini ko, yang membahas tentang hal-hal yang lah ditinggaan di bulan puaso zaman now. Tantunyo iko versi Mendustri se. Nah, menurut sanak, apo-apo se hal yang lah ditinggaan di bulan puaso zaman now ko? Versi sanak, ya. Tulis di kolom komentar. Untuk sanak-sanak, jan lupo di like, comment, and, yo, sanak tahu sajo. Tahu sajo. Nah. Wuh. Cheers. Serak. Serak, puaso urang mah. Oh, iya, puaso. Puaso, ndak buliah diminum. Kayak tu kan?